Үйтүү күнүнөн күндү көрөчүлөр, барыгытын таптал жээ керген биринилак болуу күнүнөн итийтик истинник эгерделибит. Бүгүнгүттен терген бери же берилер сагаланалар. Бастакы беги Татьянага келибит. Татьяна бең туунан билгендериңди. Үйтүү күнүнөн күндү терген беритин көрөр көрөчүлөр. Эгени бүгүн брахнигине эгерделибин. Ага, уна мен бейім Татьяна ден болыбын, бұлғалтыр иделі ақпын, кергенмін күтірі бейбіт күрі тәрілтілі ақпын, кумақ, шейбен, тағар. Вот, олын түкей бұтыр бұлғалтырның өлілейбін. Еге бұ дашағыт боларды, бұ манна қаған келбекеті еге бейіғыт тұп күті? Бұ бейі дашағыт болар, екі түхінча хүйбе бір ғылаққа, отой күхін қойыт. Қар түйір түйі тұрдағына тұттар бұппыд, бригады боламыд, оған күнігінен тұттан бер біттірі. Ата бұ жиыңын негер сібек кейлері барытын бәң алырдар әвеккенде, бұ тұғынан сейілі көпсеңді? Бұ әвеккенде тұн ұлықанды кәң әрбәт етім әу ұрыт. Антон бұйыл баланы марафон, әтесі точный марафонға керемін Ольгаға нағал баққа өйерінім. Урод удобря и дава кеннерерден просто, как любитель. Блин, уже была она, а то были уверены, еще дикерены мин, эхилин, а то еще дикер уверен, где мин багана лахпен. Бо кердокка джин нигер манны композициялар оңар бутывикенди, бо тастарынан, бо кантан манны краскала мы тастары эн бол буккуной, он бутухтен атағы. Бу крашнай краскала мыт шейбен, былырын хайын бәйім краскала бұдым, кәрген мүнгідірі. Бұтын ондық бағар производство болуқ, оңырық бұтту емеді тұқтығы жүк бұд. Атахана атып күйдіна мұтахана керек жүк бұды, оны де бару балан көрбік бұд. Тұқ, бұтын үләті болана тұқ бұрыстой баға еді, дегені. Бұнан бірін өрхан хоғыз, өлі чисто физически. Чуть-чуть кихи кайбете все. Вот. Блин, туарманник, тух техника и надо ведь опции. А то бы краска та ардах то есть она барбат то. Ох, барбат. Это была она специальная атмосферная краска. Ага, блин, уга, харга, кине тух то болбат. Туманник это. Боже. Ики сылына дыр болады. Қардың түйен көрді, ардаққы дағыны шүйбәді кетір. Ачаны бұл көрөчілер бітігер ән сүйбәден еті да маннық тастырынан, шүйбінен кергетінлерді. Осынан бейеға бұл жүкізгілгі маннық крашыны шүйбен ағайық. Қанны дағыны оқты. Мен қанны да көрпеті ауымалығым бұл интерегер кәйтін. Бейе боланы, бейе боланы. Оны тұп көрі бұлайды, қайдақ жұндыр оңыз толдыру нейін, ол оны жамы деде ханаан кәлбек біт. Тұманды күніқ бұтын өп өттен идея. Бұлан кәлбек біт. Вот, оны еті бағырам бұтын нек оңызым көрбек біт. Бұған көрдік күні, наға өрхім бол батаға бітті бітті. Тұқтаны өрхім. Бұл Онна бұл бардюрнел ленталары ұппытыңда, сүйс өт келдәтін көрді? Ага, бұл маны баланы мен ұпсайынан тұқтайбыдым. Бартын құстан ұлбытым, почуатын түйерін ұлбытым, бұл құс өттіңді. Ол отын бартын түйерін ұламбарамын геетік стилдік тілгай бітім. Онна бұл қанан тұқ әбек кейті, қанан ұрғуя, оның манын бұл бардюрнел ленталы себе мен краскаламырамын көпуді. Наға, чөйді білі, соғыру дойдуға ғырыт таққына маннығы көрін кеме идеяларды. Оны мені тұқ көді өреті ме? Тоғы вейі манны кергіп бет. Оны тұппыт, наға, чөйге ебітті. Оты бейі мен ол атын дойдуға барамыд идеялың кәлліқ бетті, маннық. Оны көңірі қап әбітті емет. Фонариктар күнттен? Ага, бұл фонариктар барыта солнышының батарея туралылар. Бейі маңыз тұғыдан ұқыл бауапты, қаяпты, кейі әуіланы бәді шөй, байды отой түген кәрілдер.
Бу фонарик тур бута була на иккисилу була. Карга мне тухта бол батавит. Кыгыннары каларын кэспитин. Турар эвит. Ата жанлар, атан жанлар үллестерлерінен немея қасты ғылыбы турар эвит. Той 5-6 ғыл тур бута енден кепсип жанлар балдар. Мен болланы әйген интернет сетімегер көрәтчік бінде. Ану Татьяна наға чөйдік бәйін кергетер әвіккен жеғын да болдың бұда чағын. Бұ макраменнан жарқтамыдың түхір атты? Бұ макраменнан жарқтамыдың. Так, екі түхінча үрбәғылаққа жарығыр әтті бұдым. Макраменнан, онна жүтінен байырға. Верімін Атылыйын хэм, заказ ин ла хаджыбытым. Блин, баллағана онлығынан жарқтамақпын, просто джебер бәйім әрі тұқпар қайыл. Тұқ джуд, ковриктары байы хаджыбыты, салфеткалары, чәтіндік вазалары. Қанттан ийі кейлері әйеғі бұ үлігінен түгірі оңырғыр көр, тігергер. Антон, жонлар көрімін... Интернет кеме жанлар көрім мен үтіктен қаян бәйім бағаран тұрымын, үндік оңырауын. Бұл манна өйден көрдіққына қашпуларың әме олық ұраталар әветті. Бұл ұратанынан әме байылы бұд біліп, чүй бәті көңір бұк көтті, әме Хакастан ұл бұк көтті. Елі бәйін байын болын әрәған. Бұл ұратанынан жарығыр бұдым Былырың әттен жарықтан мұтым, хе? Уже үйерін әммен бәйім білеген жандар үйеретевін. Мастер-класстар дақпын ең. Бұ ойудын тағарырға, қаддық білі ұрышқатын оңырырға еген. Сәп ұмандық Былырың әттен жарықыр әджабын. Ата бұ білі көрдіққа білі прямоугольный формалақ, білі қырғывайы қоқпайы қашпалар балылар деп әтті. Техническай девік көрдігі оның аға шөйді қырғывай күні оңырын келіспеккен деп бұ. Кейлер аңғай мен аға әлбек оның қашпа. Аға, бұ болана әті үкке ол арихывай әңнәқтір жегіне ұйынар қашпалар хөм. Ұйынықтақтыр түгеға мен білі тұқ Уратта ден. Аллара түтін үшедет көстерде. Найдегі иықтады, оны тұл болады түйінеде көйіні ябаққа әтжіп. Тұллақ сайын болды де. Оны бұ Татьяна әме бәйін оңыр бұтың де. Көр бүті ме? Бұ қаш болары. Бұ тұқтан оңыр бұ күні есетті түгүй ол түгінен кепсеңді. Бұйыл бұ тұқ столярны то маханан уханарга интерьерге жабын хе а оны бу рейкалары строительный рынктан барамын рейкалары алып бытып атылган онна бу мандык оңорун кесиптим хеп колбаммын эгер баланы мусорный пакет телген хатер алара төт америка аа оны бу ара түспет кодан калбат эсе керек каре бу ачона исеттүгөр Пакеты бітті бітті, аға. Харықтар білі бедірі дұу, тас дұу ұрачыларды. Ну, пакетінен үшін нәа чөйдік көстері бітті. Аға, пакетінен дұ тұрары бітті. Менің бастан, бастан ойдың қалы дұу дейін әбді, мұнды көйім ойды бәді бітті. Онта алыра түгір қайдық ұйары, мұнды қабылақты? Хауық, алыра түтігір еме пакетінен тұрар. Тоқтаны ойдары да туғады қоқ. Тұманы көхір әбөйт қайыбыт, онында маңына бері таскі бәйді өтейін, тоқты бол бақа жыр. Ата бұны ға чүге кере композицияны көрдімде, де лейкаттан хевекки түйі ұқтақ көрдіқ та? Әті болағына лейкаттан ұу түйін тұрар, әті болағына ме гірлянда, әті түйін ұмайар ұата. Әне мен қанда Пинтерске көрім барымын әді ұмсырымын оңыр бұдым. Антан бұл бейрәтті ме? Әді бейрәтті әді просто композиция. Ата бұл мәнна түгөй біт оларды бұланлаққытты? Әді нәуылан ұжы мастар үйінен өй оларын тұралылар. Акация бар, рябина бар, яблоня бар. Бұйыл болан әді атаң үмметлер. Бұл үрін жөбәді үйінен іспеті, аны бұйыл боланы әді Ох, үйен бұлан қаятылар жа, көйін үйметілер. Түгі бұдан территория бұдан әнтіп біппет. Жа өңірттен әрелер бұлақ.
Антон, бу егер кидах битине күйлэг аяқа деп атта. Эми бардым бен оңор битебиккен деп атта. Мен аны туга хөбүлүү көрдүм. Бу үйе патология кирдер жок битте. Жа бу манна үйөттүн эн кайдах токуйдан оңордум. Бу үйөттүн оңорор бар. Бу конструкция уже белем бар эде. Хозмаркеттан барана тыласпытым. Уанна была на бу шариктере коремен. Это он нам то, а там то и другая джамма тиме корен идеи ланкель бдем. Нам бик шариктере ураллары бдем. Ага, бах, а то и араханай формалах шариктере ванды иделлерин корен интерьер гэмэн иди. Оңар бутым гэлэмэн джевер. Ага, то бу шариктере эмия кэгэн тураллар да? Бу ханга оңалу бут конструкция болар, неган пока билбеппин. А так как они берут ларомбола, потому что эти лар барта. А то бускамейка не бьем краска лабтинг, да? Бускамейка не, ага, объявление на налбепот бьем краска лабтинг. Буковрига была на бьем байбты. Ага, он был бьем вот бытыми кашпаларом туралдар. Мне кихая так кане чедиги, тебе тарасир до твоян турат кофе хватит. Ага. Блин, кумар быть, ин были участок быть МТПик полон. Кумар, ин ох, ин кайр ох, олеген, манна олорудур, ше. А то будет тюль, тюль китиери был вияри. А то долго китиер ая ведь, был. Бу тюль бен устамын уже икистен хуян уятым, ага, тылла хылды, олеген китиен халбыда. А так полана ол иннене үсіл тұрбыда. Үші байдык. Ага, жа бұ жағы керекті. Жевіт хен көріғықы. Ага, жа бұ жең егер әме барыттын бейен оңыр бұты беккенде. Ага. Жа мәнна керді керет беге. Да, бу реклама кеннеттен беги джейхен, Татьяна джейтенген, шуэдик, сигили, көрюх, пют. Я кирдивит, бо што работа во неки псиенги. Бо што рана бејам тик пидем. Дигине вола на исте ме пинемин. Хе. Олганам баран бо што ра тигех мана бејам имин не бли корер харкпар корер што ра бен канада бул батагам олихин бејам тик пидем. Бо материјалн вола ја кутиријата на убитем, она манник тух ебен бир пидем бо кружева. Ага. Она бо наче диксивекілер костюллере витті вата. Кадак манник такой камень кирдин, мен маннеге санга кирдин. Бо манник лакир. Ага, подвеска. Бо подвега вла на тока катывдым хэм. Бир интернет сити мигер тох побуда. Тох чака. Чак күрэх тяка до. Ола на катывдым. Она тугара бэм биле илигинен оғырықтақ қынден әтәхі, оның бұмандық подвес. Мен бэм биле декора түтер тұқтақ бінде. То оның маны илигинен оғырыр бүн хөбілі бін. Олеген бұмандық декор оғырыр ғанамыдым. Оның бұ бәғәді үллері күн бұ ұсқабын аның оғыр бұтың деп атта. Бен ұлыңын маннық болуқ. Че бәйтік оңырын кәвестеңде. А то он имел были был ханга, где был столярный дело на хаяне ревен, хеп лобзик и пила индиан, где были на ревен. Буманник ротан искусственный ротан на ноуроллерен хенгер рекорд бутим хеп. А на ротан хака ставдом были на гадам брен. О, жанна мантеке бера рама надо ведь тебе мин такой дам бера мин были маска хиган хоки улам же. Олиен эр багай хоп бута хеп. Сон там был же ханана мин бо
рейкал бұты. Әме, оны қайдық біле оңырылырын көрім мен бәйім ауырын кәсіптім. Әме, интернет сетемегер барытын бұлын көріңін бәйін өрінің бәді Ага, бардыгар бәйімені мүтін бұл қайдақ маңның күстік-күстік оңайғылары, бұл стыгын қайдақ кестейлері, неген бәйім қаямын бөрінім мен. Ага, кемді мүтін меға өріп пәтаға, оны бәйім біле интернет сетем ер көрім мен оңыр бұтым. Кегер әсі оқ күрдікті, тоғы дәкіне керен ардырға өріған болу болады. Мен қолы бір бәйім қолының күрдіқ бұны мен атайым оға дейін деймін. Бұл балағына просто тоқ панель. Бұйынеті, үйінетігер сұстан тұр. Ааа. А так, бұл балағына ұсқауын оңыр батағым. Просто бұл панелдер оңыр. Есептіттен қайтақ қолуғай? Есептіттен тұн обычный Бу билигин наха модуна идиватта наха интерегене бу ахагас скаптар деп курдук полкалар идиватта. Бу маннык эми токуйдаңы эми бу готовай ту эветер бу бейн оңыр бутуңду. Бу готовай барыда. Бадам барым бу отдельно бу маннык адырых бумарам бу ийшне биле лотоктор баалар де. И ол оны хаямын ты кашпо оңыр бутуум, ихиттер оңыр оңыр бутуум. Чуга хатын көрдүрю. Кейер айдақ формалақ тоқ елді. Вай, олыс интерегенай декөрің өтті. На жөнде. Қайдақ мәнің ейі бөте еға кейірері. Түгірі олық атыны ұратыны ұрауынды. Тұды Пинтерес енден барды білеген, білінгі ұяға. Интернет сетемінгер көрім мәнеде барудың Барда ағас деп білген. Кем дағыны біле, бардың басқа ойынды өкірді оңыралар деп. Плойд до мелычы барда оңырылдан егер, кемері көрдірір, үйерділер, қайынлар, оны интернетке керек-керек оны көрімен, оны өріне бен бейім. Оты бұл салфеткалары әме бейін байдың де? Бұл Жұтынан жарыграхатты өтім деніп бітімде, ол беремелерге бұл бай біт салфеткаларым. Бұл маңында кейін салфеткалар бай әретім. Бұл маңын біле қалтыр ибатынден тоқын, силиконын, тұқай әретім, сұғыр әретім. Көгіріктір береме оның күшіт. Бұл маңында ме қосқы қолабыры керен көрдіққа өте тоқыттар. Корзинкалар? Корзинкалар, ага. Оңыр ағаджыбдың бірке. Бұ пергаментнан оңғалды бұт. Просто обычный қортонғаны ұламын пергаментні бұ өрімін тұқтаудым күтігдің еде. Байп. Кергетін бердің. Кергетін бердім, ага. Обычный коробочка дейінде кәпі. Шывайды көстір бұт. Олы сүші өдейік, оны күдікті ұрататы көстір, оны жені кергетер, оны сағылан берер, дебатта. Жаванны мәнді көрдім деп, текерді керет, наға кері себек кейлері вышывкала, өсі вышывкалы ревеккенде. Бұ вышывкалара бұлырын вышывкала бұдым. Оғынан баран бұ техникаладың ең білбәппін әп, әме білі Пинтерестке көрім мәніме өрім бітім. Ютуб ең деп көрді өте көрім мән қайығын, өрін әбін. Бұ жиен тұғының көпсен дұғы қанық материалтың оңыр бұқ көтуін, оны бұ жиағы тегер қанық ұйғадылы еге бар олыр ауытуй? Бұ жиет болағына қаптағының тұтылын тұрар. Ие болағына білі из Испан, оны из ойыр дженді де, туыра білі вата бар дж, ол оны күватының апшып қаланын тұры. Күгін олыр баппыт бұ жиаға. Нүкей барды етірі күгін күстігіт тұйдан. Бей олар бақпыт маңны күгін, просто апрельтен октябр ғызлы олар ауыт. Мардыйға кәлеммет қол бұл бұт, оғық бұтын, конвекторнан тұрар оғығы. Икі конвектордағы, бейрі болана балтыра ват, бейрі болы икі ваттағы, мощностағы конвектордар тұрылар. Ол оны қол бауыдық бұтына неделі енен ғылыр. Отой тұқтават. Үші бәді ғылыян қалыр. Сылағын тұтан тұрар. Оның ұлдағына күхін қойып көйдері қолы бұры қар түхер дері ұлырып бұлайды мұнына.
Ага, чуете? Ага, тебе хибеют. Ага, астана вот этой даши лахпутта. Ага. Антон, огуру таха нигин оларда онды? Огуру таха оларда бун, ага. Деваран көрөбітті? Көрюха. Хасырды туран жа, қасқа турангыт манна таққан медитациялығы нигин дачаға? Елі үлелен керем барағанды? Ата хараза ам бастан огруппар барабан булади. Бликова чоктар бенин апалайды. Вот. Бу биге огруттик барын истек битине маннан хаччы басейн бары битти оларын келеннер өтөлүлдөр ди. Аны кумак куттар бекитте. Алар атычыр жаннар биле аны ман телгилдер ди. Бирин телгайып бит. Ата быйыл мен кумак куттарын берем барам алар атычыр ди. Тох были хара материалы гайп бит. А, вот сил день. Ага. Я огуротун тугунан кепсетер боллах бисна канны огурсууну хөбүлән үннерәгәне. Мин ием булана огурсуунан жаргыр битер атты. А, кине хөбәтинен зазулыны алырдым. Кине булана расада тохтан алырдыр. Атыга. Нәһәл багырсада алырдыр. Именно орсуга. Вот ол арсада тың кенеме хайтыр. Аты бен быйыл түге бит арсада латың да? Аты бен баланы кабачок арсада лавдым, оны тыква. Дебам манна... Оны тылық помидор. Эй, помидор де. Чары көрі қары зазуле бітін. Я бу... Тәхе орсуну қомуяғаны. Та бу... Быйыл оғырсуға тыңны бағай жыл болды. Олейін балағына чүкінайы үсті, төтті, тұқтыры қомайын. Бес, ең алтта айын болады. Тұстығын да оғырсу? Оғырсуын туған. Оны біле тұқ. Мен маңдық біле атымды күндерім көрі. Бәрі кәпсәрі ол ораты үйіндері әйін туғынан? Қолы бұры, бары бұлағына бұ тоғыттан. Балар атөте біле үйінен тоғып бітер деп отты. Хәбеттақтыра, хөтерлер деп бар. Ахан кірік деп отағы хәбеттағаны мен бұхан еңе бітті. Ол аны боланы, жандар боланы біле алар атөйірін елдерді. Даршы үйе атағыстым ден төп өті. Мен оны кім аппын. Мен боланы бұ үйе әкәлі, кәл бітін кәнді маңдық үйе өттөтін бұхан кеп еңе. Чаңы мәлін пустой бәді істебелер қалар. Ол кәнеттен де кені болағына біле туық басымдықтар жатақсан көрелдер. Ол оның тұру ұрауын түгі дігін маппын оны бітті. Ол кәнеттен де үйме еккіз олыға қағалыныр оғырсы. Үйінен тақсар, оны күйін қойып көдері хей бітпейге. Чаңы бұ ұқтан олық күйін әңгі дұлы? Күйін қойып көдері хей бітті. Бу манлык көрүнгү тик кырдак көнөрү. Бу баклажаны болана хаңа үндірінеребін. Бұйыл хаңа олыттым. Бұ икі баклажан болана атылыс бұтым. Оны болана бәйім болайын икіне рысады алып дұптым. Мете партнер Андрюша ден болады. Андрюша ден білін аға сөбілілдер деп әтті. Ота ол Андрюшалар дұралар икі. Ханнық перестері үндірден. Ой, сорттарым біле әппен еде, ием ұйтар. Дәжі әді, ием ұлып, рысад бәудім бір сәтке. Аха, нүрбі күрдік ғырақ еттен ұйтар. Сөк орыққы бол батаға бітте. Бұлар приветті бейірді. Жабаны теплі сәттен бейге тағыстақ бұтына. Өсі бұ өйден көрдім бұ егер маңық агротекстил. Аха, бар. Бұ баланы... Теплице тухте, были обычные халпан теплице в обатах. Олегин кюн вот на хакюску көрерхе. Олегин была на буманных нетканной тухте.
Лутерсил. Лутерсил, да. Лан... И сеттюнен киллер бите викенде? И сеттюнен хаван кэспит. Мен били та сеттюнен хаваларын карачу куданы. И сеттюнен манны хаваларын мен саңа көрді. Мен аға еттім ондығы. Чаманы тағыстақ бұтына Хортоска бәрі бәрі. Хортосканы қанынық сорт үйіндері аны. Обычно мен Хортосканы разары ден үйіндері бін. Көгіл Хортосканы ордыра бұд. Бұл көп көрекей хет біттен қолы бара. 4-5 қолылы бін. Хаға хер болан үйіндер бі бет үшірі қыл болы. Хаға хер болан түн хен ағылығын бері тұрар. Бірді күмақ көп бұп бұд. Вонда волана бидде тох биле перегной купупт. Те Татьянага улахан мактал эңер бекке.